Zi felendrua iada'a, tafondrondrongo acara Hadia Duria. Layo mira talifusö fefu gofu zaman sa'ae me ba zi tonono ba zi ma'ökhö iada'a na, fulu zi falukha ita ba acara ni'omasi'öda andre, iada'a acara Hadia Duria. Tatu manö sa'ae fanötönama khöra talifusöda fefu, wa lö hadia si tobali abula dödöda, sehat-sehat manö ita fefu talifusö, ba böi faröi ita, ba böi fao ba acara ni'omasi'öda andre, iada'a ba acara Hadia Duria khöda ba zi ma'ökhö andre. Na tatu manö khöra banuada, sedöna fao ba acara andre, si manö si to'ölö talifusö. Böi olifu ba wamaehagö si sambua gamaedola, ba tola göi mifa'ema wangowaimi khöra talifusöda, ma tola göi talifusö mibe'e gamaedola, mibe'e geluahania, ba tola mifao ba acarada andre, ba siaran langsung Pro 1 RRI Gusit, ba mendrua manö göi khöra talifusöda samondrondrongo ya'ita ba radio. Ena'ö sehat-sehat manö fefu ndra talifusöda, fao ita irugi ba zi satu ba zi tolu ba zi ma'ökhö iada'a na. So ba da'a göi Pa Kris. Ya'ahowu Pa, hewisa duriada, ena'ö tura si sökhi manö. Salam buat keluarga ya di Ambon. Kris Jilstra Maruanaya. Ya'ahowu. Nah, tatu manö so göi Jaya Saputra, ya'ahowu manö Jaya Saputra. Siti Zasipi göi, ya'ahowu manö talifusöda. Hewisa manö duriada, ena'ö sehat-sehat manö, so nasa dalifusöda ofisial Mado Waruwu, Love Nias, ya'ahowu talifusöda. Nah, tatema telepon ndra banuada, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu talifusöda, heza moroi da'a? Ya, moroi hega Serlin ba Ono Waembo. Ono Waembo. Lau Serlin. Haiwa ba da'a Serlin? Ba gamaedola gö, kabalö baga-baga. Lau? Mene idanö gaegö da'ö da idanö nita'u nawöda. Böi ma'ae guli höröda ba wamaigi awöda. Ya, iya. Eluahania da'ö ka, hewena no ibe'öda kofi mena banua da'ö dalifusöda ba na. Dohau dödöda ba maigi bawania, hulö lö baga-baga perasaan. Ya, iya. Ba hulö wösa si mendadö gini lagu kai. Lau talifusö ta'andrö saohagölö. Ba ufaesedo sa'ae kau, terutama bale ba saohagölö me no angkat telepongu ka. Ba numalö lau wai Bapak Pendeta ba taman doa. Lau? Ba terlebih-lebih sa'ae khö nono namagu Tome si saba zi boga, ena'ö semoga irongo-rongo wangowaigu andre. Lau? Ena'ö awisa duriada ba le ena'ö tola tercapai ba khö nono zi bayara talu ba nono Waembo na lö mofökhö ira. Lau? Ba fadöka, ba wowai ba Pama Nofi, ba Mama, ba Ulugawo. Gani, ba ira Masada, ira fefu manö wika, wowai manö ira fefu. Lau? Ba Ina Helti ba Gido. Awai da'ö ba? Lau talifusöda, hana no aetu suaramu ba talifusö. Nah, tamane da tabe'e nasa ginötö khö ndra talifusöda nasa sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talulu ba zi ma'ökhö iada'a na. Tabe'e ginötö khö ndra talifusöda. Nah, si manö göi so ba da'a na, dalifusöda haniha da'a Nitelase. Ya, hewisa duriada talifusöda Nitelase. Na sehat-sehat manö. Tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu talifusö. Hewisa duriada. Terus sesuai kamu sino, udah damai. Lau bale ta'andrö saohagölö. Gamaedola ka gölö. Lau, haiwa ba da'ö talifusö? Lau. Saohagölö talifusö. Oda kaka Yati ba dana, Mama Soris, Kaka Selfie, so dalifusöda si pertama gabung geno. Gani, Kateti, Ga Dama Baja, Ga Sa'a, Ga Talu, bale ga Bapak Pendeta, ba so göi Nama Nofi, Nama Nofi Giao ya, ba Huruna si lö u'ila. Lau. Fefu-fefu manö ini kau obai manö ira baki ane fa'alawa lo dua tura-tura mo kena duka ke ba ngai nomo ma'ate. Lau. Ba hulu si manö ka ma fa'ema, tola ma'andrö zinunö ka. Ha, na wa tebai talifusö tola. Hadia ada buka, so hadia, ina. Kira dani maju lagi dukan. Lau. Si manö ka göi, ya'ahowu. Saohagölö talifusö, ya'ahowu. Iya, tatu manö tabe'e nasa ginötö khö ndra talifusöda, ba wefauda ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na talifusö. Haiwa ba da'ö dalifusöda andre, si fao khö ndra banuada ba zi ma'ökhö andre da'ö ba acara Hadia Duria andre talifusö, tabe manö ginötö nasa khö ndra talifusöda, ba wotelefoni ya'ita, ba mendrua manö göi zi fao khöda ba siaran langsung. Nah, si manö göi ba da'a so dalifusöda haniha da'a, Nitelase, ya'ahowu manö talifusöda Nitelase. Hewisa duriada talifusö, hena sehat-sehat manö ba zi ma'ökhö andre, Iren Zebua göi, ya'ahowu talifusöda Iren, Bang Kreator göi, ya'ahowu, Angel Cibi, so nasa ba da'a dalifusöda Yuli Gulö, haiwa ba da'a Yuli Gulö, fa'ema wangowaigu khö ndra talifusö si so ba Nduria, Kecamatan Lölö Fitu Moi, ba Jakarta. Lau bale saohagölö talifusö, fena fao ba acara ni'omasi'öda andre. Tatohugö mane ma telepon. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu talifusöda, hezo moroi da'a? Ama Berkat moroi ba Boto Muze da'a, Kak. Talifusöda Ama Berkat moroi ba Boto Muze, lau ba talifusö Ama Berkat. Haiwa ba da'a talifusö? Ya, amaedola kala. Ya, iya, hö. Mane-mane ro tamaedola gote kaiwa, hadia wa mau wudrono tenga ö, hadia wa mau tata tenga böwö. Ya, iya. Lö mau wudrono ba hagö-hagö, lö fauza so ba niba lö ba. Ya, iya. Nah, angeluhannya daka mungkin na lebih kekimena lagu da mungkin ba ndraonoda, mungkin. Jadi, lö ni'a na taunia. Ya, iya. Apalagi na ba niha bö'ö ia mena'ö lö baga lagu da khönia bo. Lolayani ya'ita. Ba mungkin lö ni'a khöda sa'ae na hadia niŵa'öda khönia, lö fondrondrongo hadia niŵa'öda. Ya, iya. Nah, hulö ni manö gangeluhania reka. Lau ka tola fa'ema wangowaigu. Ha, na wa tebai talifusö tola. Ke kakao ba saohagölö ke bina ke telepon tu. Saohagölö talifusö, saohagölö. Dan Lau? Hana aetu talifusö. Lau tamane da tabe nasa khö dalifusöda Windra Halawa. Ya'ahowu Windra Halawa. So göi Nitel la semege, saohagölö Nite, Father göi ya'ahowu. Jepri. Na user göi, hewisa duriada talifusöda user Meli. Ya'ahowu Meli. So nasa dalifusöda Sukiasmania. Ya'ahowu manö. Lina La'ia göi, hewisa duriada Anti Iwak. Ya'ahowu ba sanögi Nenek Nove. ABG, Chris Aza, hewisa duriada talifusöda Chris, so göi nasa Jaka Perdana, lucu-lucu göi. Hewisa duriada Abang Waruwu, ya'ahowu, Abang Waruwu, hewisa duriada Abang Waruwu. So nasa ndra talifusöda Normi. Iya, ya'ahowu Normi. Ya, ina sa sehat manö ita ba zi talolo ba zi ma'ökhö ia da'ana, ba tatu manö. Tabe na sa ginötö khö ndra talifusöda, sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talolo ba zi ma'ökhö ia da'ana talifusö e. So göi Feri, ya'ahowu manö talifusöda Feri, ba sönögi Alif Maulana M. Kriska Halawa, ya'ahowu talifusöda. So göi Arise, Arise. Sönögi Nando, ya'ahowu Nando e. Ba Fajar Harefa, Ivan göi, isa manö duriada talifusöda Putra Nias, ya'ahowu talifusöda Putra Nias. Yeslin Giawa, ya'ahowu le, Yeslin. Itete nasa Mawar, ya'ahowu Mawar, Feti taföna'ö göi, heisa duriada, ya'ahowu ka, heisa duria, turia si sökhi, talifusöda Arise. Laia göi, ya'ahowu Laia M. Priska Halawa. Ya, heisa manö duriada talifusöda, so göi Hani. Tompel göi ya'ahowu manö talifusöda Delima, so göi Mata, Raden, Helmalia, Ambu, iya, Mardis, aiwa talifusöda Mardis ba da'a göi. Ya'ahowu ka moroi ba Jakarta, tola ufa'ema wangowaigu, ma'owai dalifusö si so ba Danö Niha, lau saohagölö Mardi. Iya, sönögi Bang Kreator ya'ahowu manö, ya'ahowu talifusöda. Saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. So göi Firman Lase, heisa duriada Firman Lase, Lei Manimbo göi halo, ya'ahowu talifusöda e, so göi nasa Grasel, ya'ahowu manö Grasel, Wirosan Lase göi, Surya Hulu, Ude Zane, ya'ahowu talifusöda, Siwawalu Ayu, Alexander, so göi Esther, Rul göi, ya'ahowu talifusöda Rul Devi, ya'ahowu talifusöda Devi, so göi nasa dalifusöda Firman Lase mege moroi ba Batang Toru ka, u'owai mbanuada he lau bale saohagölö DPR göi da'a ya'ahowu ka yose heisa duria ka, ba zi ma'ökhö da'ana duria si sökhi. So göi nasa Gresel Gulö mege no ya'ahowu kaka ya'ahowu talifusöda e. Frankie Waruwu, ya'ahowu dalifusöda Frankie Waruwu. Nah, tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra banuada si fao khöda göi ba siaran langsung ba Pro 1 RRI Gusit. Tabe manö ginötö khö ndra banuada nasa e, ba wefaoda ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tamane we, tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu, talifusöda hadia duriada. Nah, no awai e tu da e, Mama Sada göi ya'ahowu dalifusöda Mama Sada. Nah, so göi Ziliwu, ya'ahowu manö Ziriwu, Rudin L, ya'ahowu ka, ya'ahowu talifusöda. Sönögi Dahulu Eni Hulu göi ya'ahowu manö Eni. Erni, ya'ahowu ka heisa duria-duria si sökhi talifusö Bung Gea göi. Sehat-sehat manö e. Ziliwu ya'ahowu, saohagölö Ziliwu e. Amin ha göi ya'ahowu. Nah, Frankie Waruwu mege iŵa'ö ba da'a. Lau bale talifusö. Ia da'a ö'ila asli nihania e. Firman Lase göi ya'ahowu, Firman. Suka ya'ahowu ka, moroi ba Bogor, ya'ahowu talifusöda Suka, ya. Na sehat-sehat manö ita fefu ba zi ma'ökhö andre. Ba tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra banuada sedöna fao nasa ba acara ni'omasi'öda andre, so göi Aris mege no ya'ahowu ka. Aris moroi ba Jakarta, tola ufa'ema wangowaigu khö keluarga si so ba Sifatölu Orahili. Ya'ahowu talifusöda, ya'ahowu manö Frankie Waruwu göi ya'ahowu. Nah, so göi Nita Ria Zega, ya'ahowu kaka. Ya'ahowu Nita, ya'ahowu Citra Lase göi, heisa duriada Citra Lase. Ena'ö sehat-sehat manö ba zi talolo ba zi ma'ökhö ia da'ana he. Nah, tamane da'ö itete nasa hasi halöŵö bada, ada da'a khönia. Ya'ahowu talifusöda. Nah, tabe khöda zinunö böi sambua talifusö iŵa'ö tölu fakhe si lalö. Ye zinunö nia da tafondrondrongo, fatua lö tatohugö be faoda ba wombaso sura ndra talifusöda, ba sanöge tabaloi telefon ndra banuada sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre. Guna na mofönu'ö, lö gunanya na fakara'ö, öfatunö hadia zi so ba dödömö, nösi dödö akhi tuho dödö. Salagu khö na utimagö, horögu khöu nakhi na uhangöi'ö. Heŵa'ae no ara wefaoda si lalö, lö tebulö dödögu tuho dödö. Tölu fakhe si lalö, awö wefaoda ma'ökhö, fa'omasi lö fa'atulö. Heŵa'ae alua hörö, ahatö ba dödö. Heŵa'ae no ara wefaoda si lalö, lö tebulö dödögu tuho dödö. Tölu fakhe si lalö, awö wefaoda ma'ökhö, fa'omasi lö fa'atulö. Heŵa'ae alua hörö, ahatö ba dödö. Allah, menege no tafondrondrongo si sambua sinunö si tobali fondara dödöda ba zi talolo ba acara Hadia Duria andre khöda talifusö, tatu manö tatohugö nasa fada ba acara ni'omasi'öda andre, tapi ginötö göi khöra banuada, sedöna mamaehagö ösi dödöra ba acara ni'omasi'öda andre. So ba da mege dalifusöda Yunus Waoma da'a, haiwa Yahowu, moroi ba Nias Selatan, ebua ba Medan, merantau ba Singapura, tölu 30 fakhe, lö irai mangawuli ia ba Danö Niha. Iŵa'ö ba da'ami göi rindru ia Danö Niha. Lau bale saohagölö owauma, ba na so ginötö sa, hana öbe'e ginötöu wanörö ba Danö Niha talifusö. Böi olifu, Tanö Niha tanö omasi'ö. Ama Mesala ia göi ya'ahowu, Leo, heisa duriada Leo, hina sehat-sehat manö fefu ndra talifusöda. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu talifusöda, heisa duriada. Turia si sökhi molökhö, ma'ökhö. Turia si sökhi molökhö, sianö ba da'ö göi talifusö molökhö. Haniha takaoni? Ina Wirna dana ka moroi ba Iligodu. Iligodu Ina Wirna. Lau talifusöda Ina Wirna. Hai wa'ö. Imane manö ba gamaedola zatua wö ka. Ono göi sabila, ono göi saudra, laröi ba zi ngalala, zi lö möi ba wamöbö. Lau. Eluahania da'ö, niha si lö möi ba wehede, ba lö la'ohe ia gofu so ia, laröi ia furi. Aina, lau? Hulö si mane da'ö geluahania wö. Lau bale ta'andrö saohagölö. Tola ufaema wangowaigu. Hana wa tebai talifusö tola. Kaka, wa bale saohagölö no angka telepon. Saohagölö talifusö. Ba, so göi ira gagu talu Ama Alafas toröi ba Zaewe. Ba so gagu Ama Sorlian si toröi ba Kecamatan Sagai Adu. Ba so ndra mamagu ba Nohiusa göi. Lau? Ba ira talifusö si so. Halo? Hana aetu talifusö. Lau tamane no aetu da'ö, tatohugö nasa, tabe nasa ginötö khöra talifusöda saohagölö Ina Wirna e, na fao ba acara andre fuli hubungi dania talifusö hana no aetu-aetu li moroi ba da'ö si sa, so göi NR, ya'ahowu Kak Yos, ya'ahowu owai, Haniha ni'owainia Lahewa Nias Utara. I'owai manö Lahewa Nias Utara iŵa'ö lau. Wira Harefa göi ya'ahowu la ia sindruhu. Ya'ahowu manö talifusöda la ia sindruhu. Ya'ahowu, ya'ahowu boleh. Bagasi aizi döimö andre boleh cium. Bang Agus, ya'ahowu talifusöda. Böi sofu na lö ö'ila iŵa'ö ya'ahowu, ibu ya'ahowu. Yunus Waoma. Bagaimana keadaan Nias khususnya Teluk Dalam? Na ba khöda wa talifusö no agak berubah ma'ifu na 30 fakhe lö hadia mangawuli'ö, ba no agak berubah mulai ba Gadanö Niha. He ba Nias Selatan khöda talifusö, Yunus Waoma. Ya'ahowu manö talifusöda Wini göi ya'ahowu. Surya Fele'önö göi ya'ahowu, hadia duria turia si sökhi talifusöda e. Turia si sökhi manö irugi ia da'a khöda wa e. Siti na Za'usö, ya'ahowu Siti na Za'usö. Na Koko Miskin, ya'ahowu, u'owai ira ma'ökhö da'a lau, u'owai ira. Ga'asakhi göi, heisa duriada Ga'asakhi, Yunus Waoma sesekali spill kota Teluk Dalam, Kak, maaf. Asif bahasa ibu Nias, iya, nggak masalah. Kapan-kapan nanti ya, kita spill. Loi Firni göi ya'ahowu manö talifusöda Loi Firni, böi sofu. Ayo, bada. Ya'odo merantau ba Jogja, Teguh Triaman, fa'ema wangowaigu khö Bapa, Ama Ina Peris ba Fadoro Lasara. Lau talifusöda Triaman, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, Surya Fele'önö göi ya'ahowu owai zi so ba mbanua Mahilina'a, ba Desa Botombawö, lau saohagölö talifusöda e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Na tatu manö göi so Fero, ya'ahowu talifusöda Fero, Soni, ya'ahowu Kak, ya'ahowu Belisaro, ya'ahowu Feni Zebua. I'andrö göi talifusöda andre. No mege tabaso talifusöda e. No tabaso mege böi sofu lau. Hadia nasa Niat Hura göi ya'ahowu, talifusöda Niat Hura. Lau tatema telepon, halo ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda, heisa duriada. Turia si sökhi ta. Turia si sökhi talifusö, hezo moroi? Moroi ba Padang da, ta. Padang, haniha takaoni? Ama Chelsea, ta. Ama Chelsea moroi ba Padang. Lau talifusöda, hai wa'ö. Lö bai mama. Hana wa tebai le, ha khö sia ya'andrö. Si oke no bale khö penyiar pertama. Lau? Nah, mereka tahu, oh, ada satu aku so ba Hili Na'a. Amagu talu ama itu so ba Hili Na'a, tadi si mosanu tu, sama ada pun paru, oh, iya. Lau. Apa sih, namanya dia ilau dia banas ya. Amagu sama-sama loli tudu gi, oh, iya. Lau? Lau hulö zi mane ka, dana no tano, ku börö gi mengingat waktu ita. Wowai manö fefu zi sedulu zi so ba Danö Niha, Bu. Lau bale. Oke, ya'ahowu kakae. Saohagölö talifusö, ya'ahowu. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö, tabe na segina tekara talifusöda so göi Zega, ya'ahowu ka, moroi ba Jakarta, ya'ahowu Zega, Fi Wiwit, ya'ahowu talifusöda, Wiwit. So göi Famerzai mege, ya'ahowu Famerzai. Iŵa'ö ba da'ö owai ni'omasi'ögu Rutin Barasi ba si manö göi mamagu si so ba Nomo Yahala. Au bale Yusman göi, ya'ahowu talifusöda, Yusman. So göi Mama Cio Haga, ya'ahowu manö. Soni, ifa'ema wangowainia khö Abang Ari La'ia, faoma Bang Desman. Hadia no manga ira ba zi talulo andre, saohagölö ka. Lau bale saohagölö talifusö. Moroi ba Jambi, Feni Zebua. Lau Feni Samudra Pasifik. Ya'ahowu ka, fa'ema wangowaigu khö ndra talifusöda si so ba Gomo. Saohagölö talifusö Saputra, ya'ahowu manö Saputra, böi sofu göi haiwa ba da saohagölö, saohagölö talifusöda böi sofu. Si so ba Surabaya Yusman, ya'ahowu talifusöda. Tuhan memberkati, amin, böi sofu. So göi Rafael Pratama, haiwa ba da ya'ahowu ka, fa'ema wangowaigu khö Bapa Talu, Ama Robi, ba amagu sa'a Ama Sama, si so ba Hili Na'a. Lau bale saohagölö Alfan, Niat Hura, he samanö duriada ba zi ma'ökhö andre nehe, Kevin göi ya'ahowu. Hadia duria ba Danö Niha ka, duria si sökhi Yusman, duria si sökhi irugi iada'a talifusö. Böi busi dödö. Soni, ya'ahowu ka, fa'ema wangowaigu khö ndra nakhigu, Ina Iren si so ba Batam, lau. Rife Nduru göi, heisa duriada Rife, Triple. Ya'ahowu Yunus, wow, saya profesi, ada da talifusö Singapura. Lau bale, saohagölö talifusö. Na so dania ba tola manö ba Danö Niha. Asar Hia göi, salam moroi ba Israel kaka, ya'ahowu, lau saohagölö ta'owai manö talifusöda de. Sigati Lase göi ya'ahowu kaka, ya'ahowu talifusöda. Friston ya'ahowu kaka, ya'ahowu. Sanögi talifusöda Samudra Pasifik mege, fa'ema wangowaigu khö ndra'aga Ama Elan Bu'ulölö si so ba Gomo ka Yosi, lau nehe. Iya. Em Priska Halawa ya'ahowu, owai dalifusögu ba Duhe Mberua. He ena'ö sehat-sehat manö ira, lau bale saohagölö. Abang Zege ya'ahowu, Abang Ze, sa duriada Jul ya'ahowu ka. Uowai Iwan Giawa si so ba Medan. Lau Setia göi, he sa duriada Setia. Asar Hia ya'ahowu moroi ba Israel ka. Lau bale saohagölö talifusöda. Jul göi, haiwa ba da'a, u'owai Iwan Giawa si so ba Medan. Lau talifusö. Na irongo-rongo sa dania ba. La, hiwa dalifusöda Yunus Wau, da studio Pro 1 RRI Gunungsitoli talifusö, acarada acara Hadia Duria secara langsung ba Pro 1 RRI Gunungsitoli, Yunus Wau. RRI Gunungsitoli, Radio Republik Indonesia. Na tola fafao ba acara ni'omasi'öda andre bözi 12 irugi bözi 1 ero ma'ökhö, kecuali hari Jumaha ya, Yunus Wauma. Sanagi setia, fa'ema wangowaigu khö ndra ama gotalu ba Hume ka, lau bale ba Hume ne da, ma ba Hume manö ya. Fira Ben ge ya'ahowu ga'a, semoga sehat manö, lau bale saohagölö talifusö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, itete nasa tatema wa telepon talifusö, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda, hadia duriada? Bagaimana, Kak? Turia si sökhi tanö saohagölö. Heza moroi da? Ama Fardan moroi ba Ulugawo. Talifusöda Ama Fardan, Ulugawo. Heza, molökhö ba da'ö si yaŵa khöda ba Ulugawo? Molökhö siang daka, tapi na pagi mege moseu. Lau ta'andrö saohagölö. Khaiwa talifusö? So gamero lagu ri ba lö baga-baga. Mane-mane samoga gae tawölani ahaya wobali ba ahosi dawai. Ya, ya. Arti. Lau? Halo? Hana etu-etu lida ba talifusö. Lau, ta'andrö saohagölö talifusö. Tabe nasa ginötö khö ndra banuada ba acara ni'omasi'öda andre. So göi Angel, ya'ahowu talifusöda Angel ya, Mesra Gemoi göi ya'ahowu manö. Priston, ya'ahowu, ya'andrö lagu judul O Pödö-pödö. Risman, ya'ahowu ka, ya'ahowu. Aiwa ba da'a, hewisa duria, ufa'ema wangowaigu khö ndra bapa ba mama ba Danö Niha si so ba Seiforo Asi. Lau bale saohagölö talifusöda e, Alta Manduru göi, hewisa duriada Adil, hewisa duriada Tasia Lawölö göi, Rife Nduru ya'ahowu, Ka Yos ya'ahowu, wowai manö mbanuada ba Tumöri Lölö Matua. Lau bale saohagölö Bang Zega. Ya'ahowu owai Karles ena'ö alio ia ba pos. Lau bale talifusöda. Friston ya'ahowu ka request lagu na tola judul O Pödö-pödö. Irfan, owai Bapa Sa'a Sibayaga Tanu ba Tanö Ni'ofitu. Lau bale saohagölö talifusö e Yunus Fauma. Kaka boleh request lagu Tanö Niha. La tola danö talifusöda e. Rafael Pratama Heka, ufuli ufa'ema wangowaigu khö ndra mamagu Sahi ba Ama Fo'i Ngondre, si tambai hörö. Lau talifusö saohagölö e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö tabe ginötö nasa, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda, heza moroi? Ama Fardan mege. Hana ba aetu-aetu limö mege talifusö? Jaringan. Lau, haiwa talifusöda. Udah mege kalö. Imane samoga gae tawölani ahaya wobali ba ahosi dawai. Ya, ya. Artinya ada kena timbul satu masalah, ba keluarga, ba organisasi, na aya ita mau selesaikan ba menjadi berbahaya. Ya, ya. Aulu cuma ada giluannya ba wangi lagu. Lau bale ta'andrö saohagölö. Ba ufa'ema wangowaigu mena'ö. Tola talifusöna ba tebai. Ba si oföna bale khö kaka wada saohagölö me no angkat teleponku. Lau. Ba u'owai göi Bapak Ama Nofi ba Kecamatan Uruna. So göi Bapak Pendeta ba Tamando'a, so ma Ina Wirna no mege, Lau. Ama Cindi. Talifusöda Ina Peni, Ama Peni Zebua ba Luagedi Zebua, Ina Nova. Lau. So göi dalifusöda Erex. Ba fefu-fefu manö sa'ae wö, kalau uzara-zara dero u'owai mai ero ba zi lau-lau da'e ya'ahowu. Lau bale talifusöda e, saohagölö e. Ya'ahowu. Ya'ahowu, me no fao ba acara Hadia Duria andre khöda. Nah, tatu manö tabe nasa ginötö Ina Arjun Gulö göi ya'ahowu, talifusöda Ina Arjun. Tasia Lawölö ya'ahowu kaka, ufa'ema wangowaigu khö ndra mama ba Olindrawa ena'ö sehat-sehat manö ira. Lau bale saohagölö e. Sanögi Irfan, u'owai Bapa Sa'a Sibayaga Tanu ba Tanö Ni'ofoti moroi khö Ga Sopi. Lau saohagölö Sopi, Samudra Pasifik. Khö Ga'ada Ina Elan Kak Yosi, ufa'ema wangowai göi na sehat-sehat manö. Salam moroi ba Kaltim. Lau bale saohagölö talifusöda e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Heisa. Fatua lö tatohugö, furi zui tabe'e khöda zi sambua sinunö talifusöda. Ma tabaso zura ndra banuada, sabatatö ya'i so ba da'a Ga Kharis Giawa. Ya'ahowu, ya'ahowu, talifusöda Kharis Giawa, itete nasa Ina Ardil Laoli. Futa khöda lagu Utohu, saohagölö ka, saohagölö. So göi Ceng Hong ZR, ya'ahowu ka. Tola i'andrö lagu Telefo göi ni'andrö dalifusöda andre, ba mendrua manö göi Yanti Gula, ya'ahowu, heisa duriada turia si sökhi talifusöda. Nah, tatu manö, sanögi mege so dalifusöda Yurlina Lafau. Ya'ahowu ka, ya'ahowu talifusöda Yurlina. Semoga sehat selalu ka. Lau bale saohagölö talifusö e. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tabe'e sambua zinunö haiwa ba da'a Turia Hili Duho, Duria Hili Duho ma Turia. Duria Hili Duho, ye zinunönia e. He talifusö, ya'ahowu, hadia duria? Turia si sökhi, tatu manö. Lau, hadia so khöda duria? Na so ta'andrö saohagölö. Ba na lö'ö, tabu ta'alui. Awai'i, ha duria balaki zomasido. Hezo tasöndra da'ö, akha itema li sinunö andre. Hadia so nasa, duria sami sibai, mifotöitöi duria balaki. Alai rawöha göi, ma zui no ahori. Hezo dania ta'alui-alui. Me urongo-rongo ba zatua me lono. Lau no tafondrondrongo mege sambua sinunö si tobali fondara dödöda ba acara ni'omasi'öda andre, ba no so nasa ginötöda, ambö töra 15 menit talifusö ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na. So ba da'a dalifusöda Risman, ya'ahowu manö talifusöda Risman, Elix göi ya'ahowu ka, wowai Ina Cia ba Galasa, lau bale. Mendrua manö göi Huweni Giawa, ya'ahowu Weni, heisa duriada. Sanögi La'ia Ponsel, so göi Zamasi, ya'ahowu ka, wowai manö Gasoni, faoma Bang Ari La'ia si so ba Gundap Batam, hadia no manga ira. Lau, sanögi Antena Daily, hadia Nias Barat, hadia Nias Barat wilayah RRI Gunung Sitoli, si mane Samsat Kodim Polres Gunung Sitoli. Ya'ahowu manö talifusöda e. Tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, halo. Ya'ahowu talifusöda. Eza moroi da? Ha? Eza moroi talifusöda? Moroi ba Galas talifusöda, le Galas. Hana takaoni? Ama Asti. Ama Asti moroi ba Galasa Talumuzö. Haiwa talifusöda? Nama dola tahu kalau. Ya, iya. Ya, obat anu dola tahu. Lumi sebua ba acara dulu. Ba keluarnya dah kalau. Keluarga na ba banua. Bahasa acara dulu ba tatu. Tola omuso-muso gitu di hotel itu gitu, baru lakoni dah balik. Ya, ya. Lö na mofanu ita, mo ita. Dan ibu bisa namu mau wal na iso. Pada sasar dulu, tapi fu isau. Ya, ya. Ulis mandar kalau ya, kalau aku lulu aja, Lapa le ta'andrö saohagölö? Ae ke wakala, tola upain na bang, web naik. Ha, na wa tebai talifusö tola. Ya, pernah sebaik baru waktu sogel, mano, pesawat teleponku. Saohagölö da talifusö, saohagölö. Jadi, mapai ma bang, web, makera sibaya, masuk basi antar. Tapi mangedi kera tanono no, masuk ba Kalimantan isa. Lau. Awai da'ö talifusö? Ai tuzui talifusöda. Lau. Tamane da'ö. Tatohugö so dalifusöda, Duha Pasaman, ya'ahowu Dian göi, sanögi Fitela ia, ya'ahowu ka hadia duria, ya'andrö göi zinunö oi sala'aukö futa kahe. Sinunö ni'andrönia oi sala'aukö. Fajarman, ya'ahowu Tanö Niha, ya'ahowu Tanö Niha. Dian, halo ka, ya. Ya'ahowu de. Bang Ze mege ya'ahowu kau owai Tureloto ba mbörö isofu-sofu manö ia yaŵa ama Folnis ba gamena na lio, na alio ia iŵa'ö lau bale. Tore to iŵa'ö da'e. Lau, sanögi so dalifusöda Eli, ya'ahowu ka, fa'ema wangowaigu khö mamagu ba Tulumbaho, ena'ö sehat-sehat manö ia. Lau bale ta'andrö saohagölö. Itete nasa ba da'a so dalifusöda La'ia Ponsel, ya'ahowu ka, hana si so ba Hili Mböwö Danö iŵa'ö dalifusöda andre, i'owai manö ndra talifusö ba da'ö La'ia Ponsel. Lau. Fajarman mege no wowai ndra bapa ma ama Wira ba Hiligodu Ulu, Dusun Öfa, salam moroi ba Bandung. Lau saohagölö dalifusöda Fajarman. Sanögi so dalifusöda nasa ba da'a. Ya'ahowu ka, ya'ahowu, talifusöda Dian. Itete nasa nduru ba Delima göi, hewisa manö duriada talifusöda Delima, 2394 göi ya'ahowu talifusöda e. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre Rafael Pratama. Ya'ahowu ka, ufuli u'owai ndra kawan-kawan si so ba Hilina'a, so ba da'ö, Anariki, ba So khönia Gita da Ama Godo, Ina Sulizen göi, ya'ahowu manö talifusöda Zun. Ya'ahowu Jun, Mitra Kaca göi ya'ahowu, sanögi dalifusöda Surya Feleana ya'ahowu ka, utötöna futa khöda lagu Böi Ofönu Böi Fakara He Akhigu. Salam moroi ba Padang City wa lau bale saohagölö. Zamasi mege no ya'ahowu ka, ufa'ema wangowaigu khö Abang Arela ia faoma Soni si so ba Gundra Batam, hadia no manga ira, lau bale. Tatu manö no manga wa Rifi Nduru. Ya'ahowu ka, ya'ahowu moroi ba Pekanbaru. Fa'ema wangowaigu, uowai manö mbanuama ba Berastagi. Lau bale saohagölö. Na itete nasa Fitles, ya'ahowu dalifusöda Fitles. Na itete nasa Ezra Iman, ya'ahowu ka, ya'ahowu talifusöda Rifi Nduru, futa khöda lagu ka Si Möi Gaji Hari iwa'ö. Yuardin Gea göi ya'ahowu ka, Halawa ya'ahowu manö talifusöda. Sanögi Ferlin Ifao, ya'ahowu ka, ya'ahowu manö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Robert, ya'ahowu talifusöda Robert, Weni Giawa göi, ya'ahowu kaka, ya'ahowu khögu Ezra Iman. Futa khöda lagu SMS Telefomen. Lau bale talifusöda Valen Nduru göi. Ya'ahowu Vales News, Nus, la ia ya, Romanu. Ya'ahowu manö talifusöda Romanu. Na so Nur la ia Romanus la ia mege no ya'ahowu ka, ya'o samena gabung tola ufa'ema wangowaigu khö ndra banuada, hana wa tebai nakhi tola manö hadia si tebai andre. Lau tatu hugi bani ma telepon, halo ya'ahowu. Halo, ya'ahowu zi ma'ökhö ka. Ya'ahowu zi ma'ökhö le ganino sahare, ökhigu. Noa ka noa. Hai, lau, wana mana? Abi saya uga baka. Ai na sehat ua bale. Lau ka, lau, si mana giraga ba Doro la. Tapi gamaedola ka ya. Hai wa ökhigu. Mane madola jatuh ka tejo bo jataki ahono jodo. Ya, iya hoe. Ewona nana to gamatuna wa foawi se ba tatalo mano boi ta lo mufano-fano. Tahono gamana ita tafododongo boi jane. Doro na oya-oya manado ba taronga dani oja tua. Ya, iya hoe. Ah, tola ufa'ema wangowaigu ba. Ah, na ba tebai talifusö tola e. Kaka sanaka telepon dia. Saohagölö da talifusö saohagölö. So kaka Ina Nova dekat satu keluarga ba so dono bina mai Ina Garini satu keluarga mana semua so. Lau. So da sibayagu ama Foni Dohona, ita sama dia mo tera sibayagu mando Dohona, lebih-lebih sibayagu ama Titi saya ba ya, mana si maya so ba ya. Satu keluarga mana ami ba ya maga Titi ya'ahowu. So da tatu Nori, tatu Sa'a, tatu no urugi no mangauliga bahari bale sae. Ba mote tatu Sudi, gada Sa'a, ba Pendeta. So talifusöda Eri, ba talifusöda Tomosa. Lau. Fefu mana ba kaso lagu sinosia ya. Ah, tabe mana dania sino tohöna ba dae. Lawale börö, no zi mangauliga bari-bari ba. So ni'owaigu nasa e, hati-hati ba lala ibu mosiko. Lau. Oke, ya'ahowu gae. Saohagölö nakhia ya'ahowu. Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö tabe na segina tökhöndra talifusöda, sedena fao ba acara ni'omasi'öda andre so göi Ratna Zebua. Ya'ahowu talifusöda Ratna. Lembu Samudra, ya'ahowu ka, moroi ba Medan, titip salam buat keluarga ba Nias Barat. Lau bale saohagölö nakhia. Budi Harefa, Adrian Gulö, ba mendrua manö göi ndra talifusöda nasa. So War Laoli, ya'ahowu War Feris, moroi ba Lampung, lau bale Hasan göi, ya'ahowu manö talifusöda Hasan. I'andrö lagu talifusöda Feri göi, Ngarö Dödö, lau Nidar, he sa duriada Nidar. Ba itete Pelangi, ya'ahowu ka, u'owai, hai sa da'a. Khögu nono Ga Blessing ba Kezia, lau bale saohagölö Pelangi. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. So göi Emi Zai, hewisa duriada Emi Zai, Selvina, lau Selvina e, ohe ndra'o humombo lagu ni'andrö dalifusöda Nidar. Lau na fakhama dania Nidar, tabe'e zinunönia. So nasa Mas Bro namaku, ya'ahowu, request lagu Niha Hili göi ni'andrö dalifusöda andre. Sinunö Niha Hili talifusöda, warahada. Na so dania ba labe'e, ya'ahowu kaka, sehat selalu kak. Amin. Ratna Zeb ya. Talifusöda Nidar mege no e, ya'ahowu manö turia si sökhi, talifusöda e, turia si sökhi wa duriada ba Danö Niha andre e. Ba tatu manö tabe'e nasa ginötö khö ndra talifusöda sedöna fao nasa ba acara ni'omasi'öda andre, ya'ia da'ö ba acara Hadia Duria talifusöda. So nasa dalifusöda Mary Gulö, ya'ahowu Mary Gulö. So göi Mom Zandroto, hewisa manö duriada, si Zago, ya'ahowu. Me no fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu ba zi ma'ökhö iada'a na. Na hiza tö be fao da ya'i ba acara ni'omasi'öda andre, tatu manö saohagölö dalifusöda Ratna Zeb. Ira talifusöda samondrongo ya'ita ba radio, ba si manö göi ba siaran langsungda, ba obai manö ami fefu talifusöda, ina sehat-sehat manö ndra banuada, ba zi talu ba zi ma'ökhö iada'a na. Tatema'ö samösa tö ya'i telefon e. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu talifusöda, heza moroi da'a? Roma Alas, Kak. Ele ka maedola ya? Lau bale talifusö, hadia da'ö? Mane ira ka, mane ulö nisi manga maoni ni zinga. Eluahania da'ö ka na so niŵa'öda ta'ogo-ogo mane. Ya, ya. Tolong fai mo, Kak. Hana ba tebai talifusö tola. Ah, so mege no yani ba da'ö ka ba Pasa Amastin. Lau. Wai manö ya böi olifu ya manga ba zi ma'ökhö andre. Böi manö ka ya'ahowu. Lau bale saohagölö e. Saohagölö ka. Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö sa'ae talifusö me no fao ita ba acara andre, ba tatu manö wa'andrö webolo dödö ndra banuada, na so zi fasala zi lö faudu ba zomasi ami, sagötö fefaoda ba acara Hadia Duria andre börö ginötö da'ö zamabali ya'ita, ba wa'andrö manö webolo dödömi na so zi fasala zi lö faudu ba zomasi ami, sagötö fefaoda ba acara Hadia Duria andre. U'owai manö ita fefu, ya'ahowu.